Kræftimik nappaateqalerneq eqqorneqartunut sakkortuinnarani akisoorujussuusinnaasarpoq. Frederikkep ilaqutaasa Danmarkimut katsorsartikkiartornerani qaammat sinnilaarlugu ilagigamikku 60.000 koruuningaannik akiitsoqalerput. Aningaasartuutissarpassuit eqqarsaatigileriaratsigit. Taava kisianni uagut akuerarput, kisianni allarpassuaqarpoq taakani nakorsartittuni akissaqanngitsut, taperneqarsinnaanngitsut taavalu pissutigalugu ilai suliffimmininngaanniit soraartariaqarsimasut. Qulequtarisatsinnut tunngatillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq aamma toqqaannarnitsinni apersussavarput. Sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallartissaagut. Aleqa Hammond Folketingimi Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami siulittaasunngorpoq. Siumut sinnerlugu qinigaagamili Folketingimi saamerliit suleqatigisimagaluarlugit talerperliusut, tassa naalakkersuisuutitaqartut Venstremeersut isumaqatigiissuteqarfigineratigut ataatsimiititaliami siulittaasuulerpoq. Torrassuaq pilluarta tamatta. Aleqa Hammondip Folketingimi attaviitsutut ilaasortap Venstre isumaqatigiissuteqarfigalugu Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami siulittaasunngornermini neriorsuutigaa Pituffiup Kangiani Sermersuup iluani Amerikamiut sakkutooqarfigisimasaani Camp Centurymi mingutsitsisimanermut akisussaasut inissinneqarnissaannut suliaqarnissi. Nunatsinnik tunngassuteqartut apeqqutit pingaaruteqartorujussuit ulluni makkunani eqqartorpagut. Isumaqarpungalu Kalaallit Nunaat tunngasunut ataatsimiititaliami siulittaasutut taakkua suli ingerlateqqinneqarnissaat, saqqummilaartinneqarnissaat, akisussaatitsinermullu tunngatillugu suliassaq nukikkut tassunga atorniarpakka. Kalaallit Nunaat pillugu Folketingip ataatsimiititaliaani Marcus Knuth, Venstre, siulittaasuugaluarpoq Aleqa Hammond siulittaasup tulleralugu. Venstremullu isumaqatigiissuteqarnikkut aasaq aggustip 23 tikillugu Siumumut tunuliaqutaasimagaluartoq maannakkulli attaviitsuusoq siulittaasunngorpoq. Siulittaasunngortullu pingaaruteqarluinnartuusoraa Folketingimi Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami kalaallimik siulittaasoqarnissaq. Pingaaruteqartorujussuuvoq uagut kalaaliusugut uagutsinnut tunngassuteqartut ataatsimiititaliami suliarineqartartut kalaallinik siulittaasoqarnissaa pingaartittuarisuarparput. Naalakkersuisooqatigiit aallartimmat tamanna uparuartuutigisimallugu. Maannakkulli naaperiuteqarnera isumaqarpunga pitsaasuusoq nunatsinnullu aamma iluaqutissaasoq. Siumut pillugu, en, to, tre. Aleqa Hammond juulip 15-ianni 2015 Folketingimut qinersisoqarnerani Siumut tunuliaqutaralugu qinigaavoq. Folketingimilu ilaasortaanerminut atatillugu akiliutiminik namminerisaminut atuisimanerata kingorna 23. august ukioq manna Siumumit tunuartitaalluni. Taamanikkut partii Siumup Aleqa Hammond piumaffigigaluarpaa Folketingimiit tunuarnissaa. Aleqali kaammattuutigineqartumut malartaaserpoq qinigaaffik tamaat sulinissi kissaatigalugu. Ullumikkullu avammut nalunaarutigineqarpoq Aleqa Hammond Venstre isumaqatigiissuteqarfigalugu Grønlandsudvalgimi siulittaasunngortoq. Aleqa Hammondip Kalaallit Nunaat pillugu ataatsimiititaliami siulittaasunngornera Naalakkersuisut qanoq qisuariarfigineraat Naalakkersuisut siulittaasuannut Kim Kielsenimut apeqqutiginiaraluarparput iluatsinnaguli. Qulequtarisatsinnut. Nunatsinni kræftimik eqqugaasimasut ikiorniarlugit aningaasanik katersuiniartoqaqattaartoqarnera ilissi isiginnaartut piffissami kingullermi maluginianngitsoorsimanavianngilarsi. Soorlu uani assimi takusinnaasatsitut aappariit Linda Vogt Lange Kuutak Ostermann Egedelu Belindap kræftimik eqqugaasimalluni Danmarkimut suliaritikkiartortariaqalernerani aappaata najorniassammagu Belindap assammik arsartartoqatai aningaasanik katersuiniarput iluatsilluartumik. Taannaannaanngilarli. Tassa kræftimik eqqugaasimasut arlaqartut Danmarkimut suliaritikkiartornissaminnut qanigisatik najorsinnaaniassammatigit aningaasanik katersuiniaatitsisoqaqattaarpoq. Soorlu uani takusinnaasatsitut erinarsortartoq Ida Henrik kræftimik eqqugaanermi kingorna Danmarkimut peqqissarnerani qanigisaata najorniassammagu tamanna piviusunngortinniarlugu Idap erinarsortittagai aningaasanik katersuiniarput. Oqaatigisinnaasattalu pingajuat Ilulissani kulturip illorsuaani Sermermiuni nammineq kajumissutsiminnik suliniuteqarlutik kræftimik eqqugaasimasut pingasut ikiorniarlugit decembarip ulluisa qulingani nunaqqataasut aningaasanik katersuiniarput. Nunatsinni kræftertut Danmarkimilu katsorsartikkiartortariaqalersut qanigisaminnik ingiallorteqarnissaminnut pisortaniit tamakkiisumik taperserneqartarnissaat aalajangersaavigineqarsimanngilaq. Ikiortariaqassagunillu pisortanut allanullumi aningaasanik taarsigassarsinngikkunik Neriuffimmut, tassa kræfti akiorniarlugu peqatigiiffimmut, taperneqarnissamik qinnuteqarsinnaapput. Kræftimik eqqugaasimasut 3000 koruuninik nalilimmik Neriuffimmut ataasiartumik tapiiffigineqarnissaminnik qinnuteqarsinnaapput. Taassuma saniatigut nutaatut kræftimik eqqugaasimasut qanigisai Neriuffiup ikinngutaanut illoqarfinni aalajangersimasuniittunut ilaasortaasut 5000 koruunit tungaanut nalilimmik tapiiffigineqarnissaminnut qinnuteqarsinnaallutik. Neriuffiullumi ikinngutaanik pilersitsinissaq pisariaqalersimavoq. Tassa uani immikkoortortaqarfiit ilaasortamik akornanni qanoq pisariaqartitsisut annertungaarmata, aammalu ikorfartorneqarnissaminnik qanoq pisariaqartitsisut amerlangaarmata. Taamaalilluta Neriuffiit Kattuffiata ataani inissisimanngikkaluartoq immikkoortortaqarfiup ataani inissillugu sulissutiginikuuarput pilersinneqarsinnaanera akueralugu. Kræftimilli nappaateqartut Danmarkimi katsorsartinneranni ilaqutaasut angalanerat, najugaqarnerat nerisaqarnerallu tamakkiisumik pisortaniit akilerneqartalissagaluarpata tamanna inuiaqatigiinnut millionerpassuarnik akeqassaaq. Nunatsinni kræftertartut amerliartuinnarput. 2012-imilu kisitsisit malissagaanni kræfteqartut ukiumut 164-iupput. Ukiunilu tulliuttuni kræftertut agguaqatigiissillugu ukiumut sisamanik ilasarnissaat naatsorsuutigineqarluni. Qinnguartartinnermillu suliaritinnermikkulluunniit ilaqartumik katsorsartissaguni pinngitsooratik Danmarkiliartariaqarlutik. Tassa imaappoq siunnersuut ukiortaamiit atuutilertussaq malissagaanni kræftertut allanillu toqqutaasinnaasunik nappaateqartut ilaqutaasa kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuanni najugaqarnerinnaannut nerisaqarnerinnaannullu ukiumut 2 millioner koruuninik pisortat aningaasartuuteqartalissapput. Matumani maluginiarneqassaaq ilaqutaasut timmisartumik siumut utimullu angalanerat pisortaniit akilerneqartassanngimmat. Nunatsinni kræftimik eqqugaasut ilagaat ilaqutariit Heinrichikkut panitsillu Danmarkimi peqqissartoq ilaginissaani aningaasanik katersuiniunneqarsimagaluarlutik nammineq aningaasartuuterpassuaqarsimapput. Nikolaj Heinrichip panini kræftimik eqqugaasimasoq najoriartortarsimavaa. Tassa aamma taamaalimmat maaniissinnaannginnami toqqissisimanannginnami taama uatsigisumik peruluttorsoq nappaammik, meeraq erligisaq. Taamaattumik aamma tappavungaqqippugut. Tassa tassanngaannaq aallartarpugut ullormiit ullormut. Kræftimik eqqugaasimasup nappaataa peerneqareeraluartoq kingunerlutsitsisimavoq. Tamannalu kræftimut eqqugaasimasup inuuneranut navianartorsiulersimalluni. Perulunneranilu ilagigaangamikku iluaqutaasartoq pingaaruteqartoq paasisimavaat. Aamma tamanna inuttannguata nuanneq imaluunniit tuppallersaatigisaraa malugisinnaasarparput. Paniat arlaleriarluni kingunerlutsitsinerminik perululertarsimavoq. Arlaleriarlunilu najoriartortariaqarnera akikitsuinnaasimanngilaq. Taakkununnga aningaasartuutitik katillugit 66.900 kroner sinneqalaarput. Tassa billetsiinnarnut. Kisianni imaanngilaq taakkua kiisa aningaasartuutigigut. Angalanermummi aningaasartuutit saniatigut allanik aningaasartuutissaqarpoq. Soorlu ineqarnermut. Taavalu aamma bussinut qimuttuitsunut. Kræftimik nappaateqarlutik Danmarkimut katsorsartikkiartortut ingiallorteqarsinnaanissaannut pisortat ukiortaamiit aningaasaliisalissapput. Taakkulu ineqarnerinut nerisaqarnerinullu atorneqartassapput. Angalanerli matumani ilaatinneqarani. Napparsimasulli peruluttullu ingiallorteqartalernissaannut qanigisaasup pisariaqarsoraa. Aningaasalersorneqarsinnaanissaanullu siunnersuuteqarpoq. Uanga siunnersuutigerusussagaluarpara politikerini akisussaasunut, taakku akissaqartikkusukkaanni qinnuteqarfigineqarsinnaasunik taava naammattunik aningaasaqalissagaluarpoq. Soormi akileraaruni una tamakkerlugu procentimik ataatsimik qaffakkaanni. Naak kræftimik nappaateqartartunut aningaasanik katersuiniarneq nunatsinni nalinginnaaleraluttuinnaraluartoq suli amerlapput aningaasartuutinut ikiorneqanngivittartut. Taakku ilagaat Frederik Inuusuttoq ilaqutaalu. Iviagimmigut kræfteqarluni aprilimi paasivaa. Misigissutsit amerlasuarpassuit piginikuuakka. Nakorsaq allaannginnami kukkulluni oqartoq. Paasinagu kisianni soorlu ilagisara aappara qiviaqattaarlugu ilumut taamannaguna oqartoq. Kisimiilluni Nuummut arfinileriarluni katsorsartikkiartortarsimavoq, kiserliornerli sakkortunaartarlugu. Kiimortittaqattaarnerma nalaani, tassa timikkut tarnikkullu nakkariartupiloorsimavunga, tassa arfinileriarlunga kiimortinnikuuvunga Nuummukartarlunga. Tassa maluginikuuara tassani tassa sapileriartuaarlunga timikkut tarnikkullu. Frederikkalu Danmarkimut qinnguartartilluni katsorsartikkiartulermat aappaata ilagaa. Tamanna pisinnaavoq kommunip aappaasup meeraasullu angalanerat najugaqarnerallu akilerallarsinnaammagit. Akiliutsikkallarnerli kingornatigut akilersortussanngorpaat, qaammallu ataaseq sinnilaarlugu Danmarkimiissimaneq 60.000 koruuningajannik naleqarpoq. Kræftertumullu ilaqutaasut namminneerlutik aningaasartuuteqartariaqarnerat Frederikkap naammaginnarsinnaanngilaa. Uagut akuerarput, kisianni allarpassuaqarpoq taakani nakorsartittuni, akissaqanngitsut, taperneqarsinnaanngitsut taavalu pissutigalugu ilai suliffimmininngaanniit soraartariaqarsimasut napparsimanertik pillugu. Toqqutaasinnaasumik nappaateqartut najorneqarnissaat peqqinnissaqarfiup akilersinnaasarpaa. Nappaalli toqqutaasinnaajunnaarpat toqqutaasinnaanngippalluunniit ilaqutaasut ilaassagunik namminneq aningaasartuuteqartariaqarput. Allatigulli aningaasanik qinnuteqarfiusinnaasunik nunarput pisariaqartitsilersoq Frederikka isumaqarpoq. Neriuffikkut saniatigut arlaannik peqartoqarsinnaagaluarpoq. Inuiaqatigiit nammineerlutik immaqa pilersitsisinnaagaluarput taakkua amigassappata. Peqqissutsimut naalakkersuisoq napparsimasut katsorsartikkiartornermini qanigisaminnik ilaqarsimasut katersuiniuneqarsimagunik katersuiniuneqarsimanngikkunilluunniit akitsoqalertarput. Tamanna qanoq oqaaseqarfigisinnaaviuk? Siullermik oqaatigilaarlara, misiginneqatigeqaakka nalaataqarsimasut imaannaanngitsorsuummat taamatut nalaataqarneq. Tassa ilungersunartartorujussuuvoq aamma ilaquttat ilaginissaat taanna pingaartartorujussuulluni. Taannalu ilaatigut aamma oqaatigineqartarpoq qanoq ilaqarneq pingaaruteqartigisoq peqqissipallannermut immaqalu ilaatigut peqqissisinnaanermut allaat aqqutaasinnaalluni. Taamaammat misigeqatigiilluinnaqqissaarpakka. Kræftertut ingialloqarteqartalernissaat, imaluunniit ingialloqarteqartarnissaat, pisortaniit ukiortaamiit aningaasaliiffigineqartalissaaq. Tassa angalanerat akilerneqarnani, ineqarnerat nerisaqarnerallu akilerneqartalissaaq. Taamaattoq akitsoqartoqartoq aatsaaginnaq takuarput. Taakkua qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaappat? Tassa ullumikkut peqqinnissaqarfiup iluani inatsisit atuuttut naapertorlugit, soorunami ingerlasussaavugut. Peqqinnissaqarfiullu suliassarivaa napparsimasut nakorsartinneqarnissaat, napparsimasut katsorsarnissaat arlaatigut, tassuuna tungaatigut. Taamaammat aningaasat immikkoortinneqartut napparsimasunut atornissaat naatsorsuutaapput. Saniatigut allanik aningaasartuuteqartoqassappat taassuma nakorsartittarnerup saniatigut. Taava aningaasanik allanik allaminngaanniit nassaartoqartariaqassaaq. Taava imaappoq Naalakkersuisuninngaanniit aningaasatigut tapiiffigineqartarnavianngillat. Ullumikkut peqqinnissaqarfiup iluani inatsisit atuuttut malillugit soorunami taakkua pisariaqartitsisut pisussaallutik taakkua taperneqartassappat, taamaammat aningaasanik allanik eqqartukkatsinnik atugassanik nassaarniarnitsinnik allaanerusumik iliuuseqarnissarput pisariaqassaaq. Qanoq? Periarfissat assigiinngitsut aamma uani eqqartorneqartuni taaneqarsinnaapput. Uanga piareersimavunga Neriuffik suleqatigalugu immaqalu kattuffiit allallu suleqatigalugit qanoq ililluta Kalaallit Nunatsinni aningaasartuutit taakkua peqqinnissaqarfimminngaanniit tigusinngikkaluarluta aningaasanik nutaanik pilersitsisinnaanermik, katersisinnaanermik, aningaasaateqarfiliorsineq allaatigulluunniit assingusumik pilersitsisinnaanissamut tassani tapertaarusoqaanga suleqatigiilluta isumaqarpunga nunatsinni nukippassuit suleqatigiissinnaanermik takutitsinermi uani ersertitsisut aamma taakkua atorluarsinnaavagut. Peqqissariartut tamarmik ingiallerteqartalernissaat angalaneq ilanngullugu isumagineqartalissagaluarpat inuiaqatigiinnut millionerpassuarnik naleqartussaavoq. Uani napparsimasoq qanigisaalu takuagut siunnersuuteqartut soorlu akileraarutip qaffannissaanik aammalu aningaasaateqarfimmik qinnuteqarfissamik pilersitsinissaanik siunnersuuteqartoqarpoq. Ingiallerteqartalernerit tamakkiisumik akilerneqartalissappata taakkua aqqutissaasoraagit? Tassa aningaasaateqarfimmik taamatut pilersitsisinnaaneq suleqatigiissutigineqarsinnaanera takorloorneqarsinnaavoq. Kattuffiit assigiinngitsut, suliniaqatigiiffiit assigiinngitsut, taamaalilluta immaqalu aningaasaateqarfiit ataatsimoorussamik kattutaminnik aningaasaateqarfimmik annertuumik pilersitsisinnaappata taanna orniginartorujussuuvoq. Ilisimavarpullu uani, uani aningaasaateqarfik amerlasoorujussuarnik aningaasaateqartariaqassaaq taassuma ukiumut erniarisaa atorlugit aningaasartuutit uani eqqartukkagut akilerneqartassappata. Tassa imaappoq pisortat kisimiinnatik taamatut tapisoqartarnissaa aqqutissaavoq. Aqqutissaasinnaassorujussuusutut isigisinnaavara, massakkut soorlu oqareernertuut aningaasat taakkua peqqinnissaqarfimmi ullumikkut inatsisit atuuttut iluanni atugassagut nakorsartinnissamut atorneqartussaapput, taakkualu amiganissappata soorunami aamma nakorsartinnissamut amigartunik peqalernissaq taanna orniginannginnami, kisianni taanna isumaqarpunga suleqatigiissutigineqarsinnaasoq qanoq ililluta Neriuffikkut kattuffiit allat peqatigalugit pilersitsisinnaaneq taanna isumaqarpunga eqqartortariaqarparput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Uattaaq qujanaq. Kinamiut Kangilinnguit pisiararusuppaat. Tamannalu pinngitsoortinniarlugu illersornissamut qullersaqarfiup Kangilinnguit ammaqqikkusuppaat. Atuagassiaq Defence Watch taamaallaaserisaqarpoq. Taamaattumik Kangilinnguit ammaqqittussanngornera illersornissamut qullersaqarfiup pisariaqartitsineranik tunngaveqanngilaq. Sakkutooqarfiusimasup pisiarinissaanut soqutiginnittoqarpiarsimanngilaq. Kinamiullu suliffeqarfiutaat soqutiginnittut ikittuaqqat akornanniippoq. Kinamiunillu pisiarineqarnissaa ministeriunerup kissaatigisimanngilaat. Issittup illersorneqarnissaanut Kangilinnguit pilersaarusiornermut pilersuinermullu atorneqassasoq illersornissamit ministereqarfiup ilisimatitsissutigaa. Citronfjordimi aatsitassanik piiaasoqarnissaa qanilliallappoq. Iron Park A/S Citronfjordimi, tassa nunatta avannaata kangiatungaani, zinkinik aqerlunillu kisermaassilluni piiaanissaminut Naalakkersuisuniit ullumi akuerineqarpoq. Iron Park A/S qinnuteqaatini ukiaq septembarip qaammataani tunniuppaa aappaagulu piiaanissaa ilimanarsinnaalluni. Aatsitassanut ikummatissanullu Naalakkersuisup akuersissut aqagu atsiussavaa. Taavalu juullilersorsuummat juullisinnitsumik naggasiuteqariarta. Inuit ilaat juullilernerani piareersarluarnissaminnik nuannarisaqartarput. Pingaartumik utoqqartagut kinguarpassualli ilaat kaageeraliorlutillu oqaluffimmilu pivorleertoqalerpat assuutissaminnik massakkut piareersaleruttorput. 75-inik ukiulik tamakkuninnga ulapputilik ullumi malinnaaffigillatsiarparput. Suna tamaasa imminut sanavakka. Imaaliarsaalersimagaluarluni pingaartumik juullilernerani ulapputeqartaqaaq. Mamassalluni. Kinguarpassuaqarpormi. Ernutaqarpunga aqqanillit. Massakkut qassit tamaaniippa? En, to, tre, fire. Tallimat. Ernutaqqiitillit marluk tamaaniipput. Juulleriartorneranilu kaageeqat pinngitsoorneqarsinnaanngillat. Brunkagilaariarama, jylkage. Taavalu uanga pinngitsaarneq sapertarakku aamma vaniljekrans. Mama. Taava aamma assit kaageeqqat horneerakasiit imaat. Kringleerakasiit aamma sananikuuakka. Kaageeraq mamassaguni naqittarluartariaqarpoq. Naammassilerpoq. Pullassaqqaarlugu suliaalerit naqittaqqilaarmaarpara. Tassa en time missaani tamaani. Kaageeraliassap pullasserneqarnerani Kalunnguup kinguarpassuisa juullimi assuutissaat suliassat ilagaat. Tassa juullernissaanut pikivut suli. Tassami uku atorniassammat imaassuukkit. Tagialaariarlugit issinnaanut qarsersassagakkit. Kalaallisuut eqqortumik suliarineqartariaqarput. Tassa mersertarpakkami. Uku tassa tamaviisa ikiaroorneqarnanga apersortikassammat sananikuuakka. Qujasarpunga kutammatittaasimananga perorsagaasimassavat. Takka issi. Uku inissaqaakka qarserpungaassapput. Alutornaq juullimut piareersarnissamut suli piffissaqangaatsiarpusi, juullernissaanummi suli ullut qulingiluat piareersarnissanut suli periarfissaqarput. Tamakkuupput unnummut nutaarsiassaatigut, aqagu juullernissaanut ullut arfineq-pingasuinnanngorpata Qanorooqaqqikkumaarpoq, unnussiorluarisi.